Takulanjilani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? DC ena nkumafunsa nkumati kodi nkhanizi iwe umazitenga kuti? Ndiye ndikukuyankhani kunena kuti nkhanizi timazitenga ku MCP konko, timazitenga ku boma konko, timazitenga ku State House konko, chifukwa pamene lafika dzikoli alipo ena ndi a MCP inde koma okonda dziko lawo, alipo ena amene ali mboma momo amene zikuwanyasa zimene zikuchitikazi, alipo ena ku State House konko amene amati akakhala amakonda dziko lawo, akudziwa kumene dziko lawo likuchokera ndipo akudziwa ndi kumenenso likupita, akuyenera kumadabwa, akuyenera kumachita expose zonyasa zangatizi. Tinakuwuzani Amalawi kunena kuti ameneja ndi Chakwera, ndipo musanamizidwe kunena kuti anthu ena ake amunamiza ndi kumpasa information yonama. Meeting inaliko dzana ndipo agwirizana kunena kuti tikapita kukampasa president mpata kuti alankhule ku dziko timpangisa manyazi, palibe kupepesa, palibenso kufuna kulankhulira zina ndi zina. Sona ndi sona yaperekedwa panopa, tiyeni sipano timwazane, ma ministers, ma deputy ministers, ma MP, tiyeni timwazane dziko lonse, tiyambe kupanga misonkhano, tiyambe kukhazikitsa maziko kumene tiyafotokozere Amalawi kumene kuli chitukuko ndi kumene kulibe ndi kumene changoyamba kumene taxpayers money, motero kuti Amalawi musadabwe iyaye. Posachedwa pompano muona akumwazana ma ministers ena azilankhula mpaliamenti chizungu chochoka kumanena kuti Madam Speaker sir, the president said that development will come free to Malawi. Chizungu chake chimene chocho opanda kupanga nacho manyazi, ndi mmene tuzilili choncho. Amalawi amene inu mmanena kunena kuti President Chakwera wachita kunamizidwa, zimene jasizoona. Anthu aja onse anakhala pansi ndi cholinga kuti akhale ndi political stand, anthu atame kuti kuchokera kusanje pakana kuchitipa nkhotakota tumchinji President Chakwera ndiye wapanga zitukuko, motero kuti apapa chiseko chawapana. Ndi chifukwa chake akonza misonkhano yosiyanasiyana. Ena ndi awo anapita kukasegulira chipatala chokuti si chawo chakusalima, ainyaka osakhalapo pa msonkhanopo kuchita kuwakakamiza kuti segulirani chipatala chilipo tikubwera ndife, ndi cholinga kuti President Chakwera aoneke kuti is a caring president. Zonsezo zili zonama. Mudziwe kunena kuti iyi ndi MCP ndipo yabwera kuzakhala, ndofunika nonse amene musamale kwambiri. Sizija zinkanenedwa zija kunena kuti ayi president ameneyi wanamizidwa. Panopa apereka kale ndalama kwa ma analyst, apereka ndalama kale kwa ma activist, apereka kale ndalama zina kwa ma MP ofoka amene akunena kuti ano the president anthu asana mumvese, president walankhula bwinobwino ndipo speech yake inali bwino. Sona ija muona ziti zizichitika mpaliamenti, anthu azima ndikumamuchemerera. Akangoyambatu kuti sona inenedwe muziko lino la Malawi ndikumachita reviewed, sizinayambe zachitikapo. President akalankhula sona imangokhala duty of the opposition, leader of opposition and all MPs ndikumachita respond to the sona. Izi zachitikazi sizinayambe zachitikapo, molomo kuti athamange atanganidwe ndikumayang'ana welfare ya anthu ndi mmene chimanga chadulira 110,000. Ndamva chisoni. Ndakulirira iwe m'bale wanga wakumulanje, Nsanje, Thyolo, Phalombe, Mwanza,
Mangochi, Zomba, Machinga, Baraka, ndakuliliratu iwe wakunchewu, Nkhata Bay, Monkey Bay, ndakuliliratu iweyo wakusalima, ndakuliliratu iwe wankhotakota. Ndipo tikunena pano anthu ayamba kale kufa kwa Mwanzama kunkhotakota. Munthu wina wafa ndi njala dzulo, atakhala kwa miyezi iwiri osadya. Kuwafunsa andalewo kunena kuti, kodi mmene zilili mutipange bwanji? Akuti usadandaule, zimenezo ndi zonama. Iferi kuno kuboma tikugawa chimanga, limodzi ndi vice president program mmene tikugawa chimanga. Koma ukachisatira chimangacho, munthu mmodzi yemweyo, nyumba yomweyo akulandira chimanga, akulandira ntukula pakhomo, akulandira fetereza, akulandira nifi, munthu mmodzi yemweyo. Anthu ena sakulandira nawo. Ndipo iweyo ndiwe wodala ukakhala kuti ndiwe wa MCP, chifukwa ndiye kuti ulembedwa mu zonsezi. Koma kunja kuno anthu akufa ndi njala. Kutero koma lero kwa Mwanzama, kwawo kwa uja oyimba, amene akufuna naye kuyima nawo MP, kwa Mwanzama kunkhotakota. Tafufuza nempeza kuti kwachitika maliro, munthu wina amasonkheredwa ufa, akuti akampase ufawo mzibambo. Ndi pamene amapita anthu kwapeza kuti wamwalira. Ndizomvetsa chisoni, sindikudziwa kuti kodi chimanga mmene chakwereramo, kodi munthu wakumponera achitenga kuti, wakunchinji achipeza kuti, wakunchisi apeza kuti. Njalatu ilibe kuti uyu ndi wa MCP, njala ilibe kuti ati uyu ati amachokera kwawo kwa president. Ndi kumenenso kuli njala yoopsa. Ndamva chisoni za munthu wa kwa Lobi, munthu wakudeza. Ndamvera chisoni munthu wakuchitipa, ndamumvera chisoni munthu wakukaronga, kurumphi, kunzimba. Kodi anthu osauka sopano agwira motani? Agwira pati popeza katundu nduyu akungokwera siku ndi siku. Ndipo chimanga kakhale chili pa 110,000, ndiye kuti so pa masiku awiri chisunthapo kwacha ndija sopano yafika 1 to 5,200. Randi ndija yafika to 1 to 265. Ndakulilira tiwe m'bale wanga, Malawi osauka. Ndipo ine sindikudziwa kuti kodi sopano munthu osauka agwira mtengo wanji. Malangizo kwa iwe amene ukuzitcha kuti ndiwe wa opposition, pamene mukupita kuja kumatchedwa ku zisankho. Panopa ndiye zipani zatanganidwa, panopa andale nde akutuluka. Muona ziti zizichitika, m'matchalichi afikamo, katundu nde agawidwa, ndalama nde zigawidwa. Ndenu kumafunsa kuti kodi inu a opposition mwapanga zotani? Popeza pakali pano pakufunika ma alliance. Nafuna musanalowe inu kuma alliance, inu a UDF muyang'ane kaye alliance. Kodi alliance yanu yomupita ni ndani? Kodi alliance ya UTM ndi MCP idatha bwanji? Musathamangire inu a DPP kupanga alliance ndi chipani, musathamangire inu a Ford kupanga alliance ndi chipani china, musathamangire inu a zipani zina ndi zina kupanga alliance ndi zipani zina. 50+1 inde ndi yabwino, koma palibe amene angapite yekha. Pakufunikira pakhale legal framework. Chimene anapusa a UTM ndikukhulupirira wina ndi nzake, ndikukhulupirira azibusa, ndikukhulupirira maloya. Lero mwaona a UTM atapusisidwa. Ma alliance yakuno ku Malawi ndi andi olose ndikakutafune. Ndipo ngati simupanga choyenereracho, makamaka inu a DPP ndi MCP, nthawi ino inalionena kuti mutengera mulombe upite nalo ku parliament. Chifukwa chimene chinapusisa achirima ndichonena kuti anthu aja anapita ndikukapanga alliance imene ili outside malamulo aku parliament. Chifukwa munthu akawina amayenera ayime 10 years. Koma inu mundikhulupirira Malawi amene mmasatira ndale, kunena kuti amene anaoneka pa ballot nkhope yache anali Chakwera. Ngakhale kunali alliance, koma Chilima sanaoneke nawo pa ballot.
zosatira zake ndi izizi. Akunena kuti ati anagwirizana kuti wina 5 years wina so 5 years, komatu zimenezo zinali za MCP ndi UTM yo, komano m'malamulo zimenezo munalibe. Nthawi ino ndi pamene inu andale makamaka inu a MCP komanso a DPP popeza muli ndi ma MP ambiri mukanayitengera nkhani ku parliament. Pajatu parliament iyi ndiyomaliza, mukanayitengera ku parliament kuti sipano zikakhale m'malamulo kuti pamene anthu apanga alliance zimene agwirizanazo 1 pakhale 5 years 5 years, number 1. Number 2, pa ballot paja papezeke makalazi anonse, ngati ili MCP ndi DPP paoneke MCP ndi DPP kuti agwirizana, komanso nkhope zikhalepo zawo nonse. Ngati zimene zisizichitika tizakhala ndi achilima ambiri, tizakhala ndi a UTM ambiri okhumudwisidwa, tizakhala ndi zipani zambiri zokhumudwa, chifukwa mgwirizano wakuno ku Malawi ndiwolose ndikakutafune. Mgwirizano wakuno ndi ku Malawi ziwani kunena kuti mangokhala pa pepala, komano zenizenizo zimakhala kulibeko. Motero kuti Chakwera ankazi wa nthawi imeneja ndi MCP inaseko kuti awatingoanamiza m'malamulo mulibemo 5 years 5 years. So ma alliance amene kukubwerako mukuyenera kuti ino azipani musamale kwambiri. Azipani muonesese kunena kuti kodi ife a UDF tikupanga partnership ndi ndani, mukupanga ndi a UTM nanga zimene zizi zili m'malamulo. Chifukwa tu akhoti aja anangonena kuti kukhale 50+1 sananene kuti kukhale ma alliance. Komanso malamulo aziko president akasankhidwa amayenera akhale 10 years malamulo aziko. Kodi anauza achilima kuti azakhala 5 years ndi ndani? Ndi Achakwera ndi abusa ndi maloya koma malamulo zinalimo. Siku limene analowa anthu aku parliament 2020 ija, it is the day that the mistake was made. Ndipo lo atakhala kuti anthu amenyesa mahamala pansi, anthu aswana, anthu atani, malamulo akanangoyendapo kuti kodi paja pa ballot paja panali ndani? Panali Chakwera. Sichoncho malamulo amati chani 10 years. Pasitu mulandu wathera pompo a UTM kukangalala miyendo yawo mwamba. Choncho palibepo chipani chachikulu, palibepo chipani chaching'ono, ndiofunika choyambirira first things first. Ngati mukufuna kuti ma alliance amene ayende bwino, nthawi imene yasalayi popeza ndi sitting ya parliament yomaliza, palibenso kuzabwerera ku parliament. Amene atazapite ku parliament mu September ndi amene atazawine. Chonde inu a opposition unikani pamenepo, musathamange kupanga alliance ndi chipani china chilichonse malamulo musanawasinthe. Ndipo tu ku parliament kufunika kusinthidwe zambiri, ngakhale kulamula kumene kuti kuchokera leroli aliyense amene ati ayimirire ndale asamapite ku chipatala kunja, azipita zipatala zako nkuno. Chifukwa izi ndi zina mwa izo zimene anthu ambiri akuvutikira kumasowa mankhwala mu zipatala, chifukwa andalewa akutitola kwambiri, akutitenga ife ngati zisiru. Akadwala amapita zipatala zakunja. That is why tikunamizidwa kuti tayambisa health center kujeni ku Rumpi West yamo chale pompo, chifukwa iwo amati akadwala amapita kunja. Ndiofunikanso kunena kuti ngakhale olowana asukulu amene aliyense ogwira ntchito mboma, mwana wache aziphunzira ku sukulu ya boma, chifukwa anthu amene wawa muwaona ngakhale olo wamkulu wa maphunziro amene mwana ache ali ku private. Ndiye kuti kodi ngati mwana wako ali ku private ukhala ndi chidi chosamalira masukulu? That is why pakana lero ana akuphunzirabe pasi pa mtengo, chifukwa chonena kuti kulibeko deliberate policy yoteteza malamulo aziko lino, yoteteza maufulu. Aliyense angopanga zache, andalewo akupanga zawo, akuluakulu wa maphunziro akupanga zawo. Kungoyika malamulo kunena kuti na aliyense amene ali mboma, kandi president, kandi nduna, kandi ndani MP kudwala pokapokapo mwina zikhale ndalama zache, koma nangati ndalama za taxpayers momu
momuno m'Malawi azipita ku chipatala chako kuno ku Malawi, ku Queens, ku Central Hospital, ku Tcholo, chifukwa anthu amene akutitenga ife ngati agalu. That is why akutitola angotiseweresa. Lero ndi awa chiseko cha apana akunamizirana kunena kuti apana patiye ntiyambe kuyendayenda tizikauza anthu kodi zinayenda bwanji, a president anayenda bwanji. Taxpayers money, uchisiru weniweni kutitenga ife ngati agalu, kutitenga ife ngati anthu osaganiza, kutitenga ifeyo ngati mbuli zawo. And even iso ku parliament kunayenera kuti pakali panopa kubwereso lamulo lonena kuti aliyense amene akukhala MP ndalama zake azingolandira allowance because he is giving back to the nation. It is a service to the nation. That is why anthu amene amasamalika ndikumapanga malamulo osakomera Malawi chifukwa amalandira ndalama za phamwamwa. Kuzabwere president wina amene azasinthe malamulo kunena kuti onse ogwira ntchito za boma ndi amene ati azilandira makobiri za phwiphi, makobiri a phwiphi, kusiyana ndi awawa andalewa. Ndipo kuwaona chizungu chimene akulankhula mpaliyamenti zopangisa manyazi. Ndipo inu a speaker osangomuyimisa bwanji, osamanena kuti oda kungomuza kuti akulu, can you stop, you are unable to speak English, go home, out of this parliament. Koma ifeyo we joke too much, ati kumanena kuti malamulo okhalira MP ungoziwa kulankhula chizungu. Ndi amene ajawo akulankhula aja chimeji ndi chizungu. Koma linyodo kumalawi ndikomvesa chisoni kopsa. Kumalawi ziko lomvesa chisoni kopsa, ziko limene anthu ake anguganiza zokubabasi, alibe nafe ntchito, alibe nazo ntchito kuti apange zinthu zowakomera Amalawi. Ndiye adafuna ndikuuzeni inu a opposition musamale kwambiri, otherwise ngati mungothamangira mu alliance isanakhale ndi legal backing, alliance yanuyo muziwe kuti mchitidwe umenewu ongosowesana uzapitirirabe, mchitidwe umenewu wotolana uzapitirirabe. Taonani mene akuvutikira anthu muno Malawi. Taoneni ma suppliers, taoneni ma contractors, ndalama zawo zambirimbiri kuchokera kale pakana lero lisakulipidwa. Ma suppliers ambiri business yaima, ma contractors ndikutitu katundu kulandidwa ndi akatapira. Ziko lake lomweri anthu akunjoya momuno chakwera ndi abale ache yangoba amene wawa musaone ngati ndi anthu owamvera chisoni. Oyi iwo sakuzimvera chisoni okha, achita create filimu yonena kuti ayambe kuyendayenda. Ndi awo apita pasalima kutengana ndithu mimba zikulu anthu amatako akuluakulu, ulendo kukachita hijack chipatala cha enyake, ndikumafunsa kuti kodi munamanga chipatala chimenechi ndi ndalama zingati. Alinyodo koma ndiye zipi yakupanani, tuzipi zakupanani. Maesa masewera kuyendesa boma si masewera, kuyendesa boma sikuvina gule. Bon Kalindo, the DC, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.